Amayi Jessica Bwira koma inuyo muli bwino amayi Kabwira mmutu mwanumo ndale za ugalu za unyani zimeta khati kuma kuyankhulani pano pa media muli chete osafuna kusiya anyamata amene ajamapita kukakhapa anthu osalakwa ma civil servant mu democracy ndi ufulu wawo kupanga demonstrate kunena kuti no katundu wakwera kwambiri ndalama imene mutionjezera ndi ochepa anyamata amene ajamapita kukakhapa anthu amene aja osayamba lelo muzikatoka kumaona ndi zimene zikuchitika zisizoona ndi bwino tisingopanga ndale zile kumane pa ballot zokhapa na zotani zisizo mutu ana kugwira ntchito amayi inuyo ayo I disgrace to womanhood. Can you keep quiet for once? Inu anyamata amene wamapita kujeni ku nyumba yachite yotetezedwa ku parliament kumakaphwanya maujeni kumaka pwesa madela ali pa footage ino amayi inu ndi chani koma ukuchisiro wakugwirani bwanji inu ya Mike Jessica Bwira mphamvu zoyankhulira muzitenga kuti basi kuwatola amalawi uchisiru muyankhula ni ndani mukati ma network tiuza ma network ati kayatiwa amene mutauzewo to all the networks out there. These are the people that have been abusing people 24/7 365. No respect to humanity. They even deserve to be in jail, these people. They could not even explain how the Chikangawa plane crashed. These are the very same people we are talking about. They will hold this civil servant not to go and demonstrate. Yet they took the government as Toast Alliance because of demonstration going to the streets. What are you talking about in your mind, Jessica Bwira? Muzichira manyazi nthawi zina zake. You understand? You should live by history. Tayanga nani back 5 years zimene mwachita nkhaza zimene mwachita Malawi. You should close your mouth. Come on now. Come on. Kanasa musako kujidilongwe kwa akasiye kuchichiri uko. Akasiye kuchichiri. Osati kulilongweso nkhonde mwawo. Ati aonapo ife anthu akumangidwa ku blanta ya kupita kuwapitisa ku area 30 uko. Osatenga kukasiya kuchichiri bwanji. Tuone ngati azisamalika ko kuchichiri uko. Area 30 amaipitengedwa kumeneko. Kumangidwa munthu kunzuzu. Amunthali aja anthu ambirimbiri kumangidwa kunzuzu kupita nawo ku area 30 kulilongo. Zimachitika zimenezo kumangidwa kuli ku blanta ya kupitidwa kulilongo. Osapanga zomwezo bwanji. Akaluwa akamulepo kaluwa anamanga kuti paja. Zinthu ngati zimenezo masira kongo kwawo nkhonde mwawo momo ndija iya minezi kuninyasa zimenezi umulungu kwambiri a DPP MC paja mapanga za umulungu kwasema amasivo servant mitu kuja akasema mitu paja za mtundu chani zimenezi akangolubwa kumbowe kuja iwe chakwera anthu achi aja agwidwa choayeyekera ndija siza kumaula soya ikuchichiri akasiye kuchichiri uko olo kuzomba maximum palimande kai tachibwana basi nkona amaonelerawa mulungu too much akanango auza kuti izalowa pa 15 December la milandu yose kuisanjikiza pamozi kuti azalowa pa 15 December pa 15 December la pajakuziwa kuti apapa Christmas yayandikira anthu ali ku holiday izalumpha milandu ija ikafika January akhemaza akanakamaza munthu kumayerekedwa wochili pankono omangidwa amenewa omangidwa mpaka na wochi pankono kuza mtundu chani zimenewa tamuimbira ni chisalewo pompano timumve kuti ati chani tandipaseni namba laje apapa Suleiman isakuyankha so yayi papa tandipaseni yaji chisalewo ife timvungire ife chisalewo timuze akwasasatiza chifukwa chani iya chisale uja amunyekherisa kumanga kumpaka nakakhala kundende 3 months 4 months wanyekherisa mpinga njiraja chane apa awasasatiza kutani awo apapa ajina Jessica Bwira ajina baba Malondera ajina kunkuya achina Chimwendo Banda akuma apasa ndalama ena ndiena wanyamata ena kuti zigulani zokuja na monka apasa anthu akuja KFC anthu akumaja za kuchipiku anthu kumaja zokuja zonona zona tumize kutali kwati iwo achakaza wasamapa chifukwa akaza akumapa sidwa zindalama kumagula zokuja zabwino kumapita kumene atumize kutali akasiye kuzomba ukolero asamuse aboni kati ndo akazungulira nawo aja iwawa atani oti azayeyeka nkhonde
Akupita nawo kunzuzu azikaimbiridwa kunzuzu uko. Iya, nawo kaya ndi fuelo yemweyo akamononga chakwera ulamononge bora ife mtima athu ikhale pasi. Ikhale pasi. Iya. Ina yakunditulapula moto. Akundirapulamo osakhala masewera amenewo. Ngati fuelo ali batuze tisonkhe ife, tisonkhe akagulire magalimoto fuelo asamuse. Asamuse akasiyoko. Osati kumayimbira milandu nkhonde alowaso mawa chani. Ayisinthe milandu azalowe pa 15 December. Akuziwa kuti anthu ali ku holiday akatero izafike paka January. Iya, zikuninyasa moto ine. Ndipo iye ikabwirayi. Pamene akuyalukira iye pamenepo. Chifukwa iyeyo anthu sakumanga MCP tuyayi. Anthu sakumanga MCP. Anthu akumanga zigawenga. Zimene zimakhapa anthu, zimene zimathyola kaya manyumba anthu, kazimene zimapha anthu, ndi zimene DPP akuzimanga. Tisatiswa DPP ayi. Koma tiziti apolisi ndi zimene akuzimanga. Ndiye ikabwira ngati akubwera kuzayikira kumbuyo. Ayikira bwanji kumbuyo zigawenga. Pamene akuziwa kuti anthu akhapidwa usaye MCP. Chifukwa nthawi jamani kuti MCP sikupanga wachani, sikupanga za upandu. Akungwa ina mizira. Chipani cha MCP ndi cha mtendere. Chimakonda mtendere. Anthu amene onda DPP amene akumapangana okhaokha. Lero iye akupita akayikira kumbuyo ngati ndani. Azifunsa bwino pamene pokabwira. Akuzigwirisa atu. Kona zake zimenezo. Boni Kalindo. Amagwira kuujeni uko. Kuchoro. Kupita nao kudwangwa. Kuchoka nao kuchoro huko mpaka kwafikisa kudwangwa. Nde anthu awagwira mulilongo momo kwasiya mulilongo momo. Nchitu nchibwana ichi. Atenge anthuo, atenge ni anthuo mukamangire ku Blantyre. Anthu amene wazi kwanjewa mukamangire ku Blantyre osati kulilongo konko ayi. Na feso nthawi ija zimatipweteka zimatiwawa. Mati ala galimoto ku nyumba ya malamulo komanso yovulaza anthu ena ogwira ntchito mboma amene ankachita zionetsero mu mzindawo. Mmodzi mwa anthu amene anakamvera nawo mlandu a Jessica Bwira wati kumangidwa kwa anthuwa ndi kugwiritsa ntchito mphamvu molakwika ndipo iwo akamang'ala kwa mabungwe omenyera ufulu wa anthu za nkhaniyi. Akabwira anayankhula motere ndi mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Munyengo zoterezi sikuti tingothera munomo ife tikati kupanga tikudziwitsa mabungwe ose. Inetu pa last time pa treason munaona pano kunafika mpaka human rights defenders anali pano adziko osati HRDC yathu yokha ya. Nde ife tigwira ntchito tidziwitsa ma networks ose kuti adziwe kuti zili kuno ndi izi. Tikumakhalira kumangana kumenyana nkhani zake za ndale malo mongoti ikatafa. Uthengawo upite kwa mabwana akulu ku DPP. Chonde musaiwalane, munali ku opposition mwavutika ndipo malankhaza. Mwaenda limodzi m'mavuto alipo ena kuma constituency wao sizidayendere. Ndimafuna ndikupempheni chonde mabwana ku DPP musaiwalane, mwaphula njwera za moto limodzi, mwavutika limodzi. Chonde mukumbukirane wina ndi nzake, mukumbukirane. Chonde ena agwira ntchito mozipereka ndipo aononga chuma chawo. Aononga chuma chawo koma mwina chifukwa cha nkhondo imene nali kudera kwawo sadapambane. Ndimafuna ndikupempheni musatengeke ndi anthu oyendayenda, musatengeke ndi anthu osakhazikika. Uthenga ndikukupemphani akuluakulu aku DPP amene mwakumana ndi ziphinjo zochuluka. Pa mavuto mudali limodzi, muziphinjo munali limodzi, panonso zinthu zayenda. Mukumbukirane ndithu. Ndikuyankhula pano ena ma business awo adatha, ndikuyankhula pano ena ntchito zidatha,
ena ndikuyankhula pano ali mavuto osiyanasiyana, ali ni mabala osiyanasiyana. Musatengeke, musayiwalani, musatengeke ndi anthu amene othamangira pamene zinthu zili bwino. Mukumbukirane ndithu, ndikukupemphani kuti chonde mukumbukirane. Mukumbukirane mawu awa ndikuyankhula ni mawu akulu. Musayiwalane. Njoka mwakumbira limosi, njoka mwakumbira limosi. Pamene yakwana nthawi yogwira mbewa, chonde musatayane. Chonde ndikukupemphani, nthawi yokumba njoka mmakodolana, mumayendera limosi, nkhondo mwamenyera limosi, nkhondo munali mu umosi. United ku DPP inaliko. Pa nthawi inonso ndimafuna ndikupempheni, chonde mabwana ku DPP, mumve chilangizo changa, mukumbukirane. Mai Jesse Kabwira anati ku opposition ndi kumanda. DPP munali kumanda, koma muli kumanda konko mumakumbukirana. Mwagwira ntchito usiku ndi usana. Ndikukupemphani chonde, amene sakuyenderani musahataye anzanu amene sizidawayendere. Chonde mukumbukirane, mukumbukirane. Ndine mtumiki wanu mwa Ambuye, Bishop W Kachenje. Phone number yanga ndi omweja 088 12 38 63 9. Amene mukufuna ya WhatsApp ndi 099 5252 356. Shalom, shalom, shalom.